Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Telefoan. Op in moai moarnskoft, as Bear Boeloe noch lekker op bêd leit. Mar ik lis noch te sliepen. Bear Boeloe komt muoisum oerein. Dit is fierstente betiid foar telefoantsjes. Ienkear fan 't bêd sjocht er nei syn mobyltsje en. Mar, mar dit is myn net. Miauw, nee, spitich. Oh, dat aaklike muzykje noch net op. Miauw. Bear Boeloe rint no nei bûten. Mar miskien is it dy fan Sipke wol. Wachtsje, ik gean derhinne. Hy rint it paad út. Miauw, ja, dat ha katten net nedich, hè, sa'n mobyltsje. Miauw, wy witte alles sa wol. Miauw. Eamelt Janny wylst se mei him meirint. Mar. Nee hear. It is Sipke sines ek net. Myn is it net. En ik hear ek hieltyd ien oergean. Wy moatte útfine wa's mobyltsje dat is. No ja, mar hoe fine wy dat dan út? Freget Bear Boeloe him ôf. Tsja, wa's mobyltsje soe it eins wêze kinne? Hasto in idee? Willem! Willem, nim dat ding no ris even op! Och, dat deuntje dat hinget my de strôt út. Nim oars mar ris in oare beltoan of sa. Fynt muoike Doet wat stikelich as by harren de telefoan ek al giet. Ja, mar eh, wachtsje even, Doet. Dit is myn net. Ik ha Vivaldi der altyd foar. Wa? seit omke Willem, wylst er syn tastel ris even goed besjocht. Nee, ik sei it al, dit is myn net. Keakeltsje de hin sit op dat stuit krekt efkes lekker op in aai te stinnen as. Telefoan! Ropt se út. Mar dan heart se. Wat? Kekkelspekkerij? My as hin hjir in bytsje neidwaan? Lilk springt se út har nêst. Ik sil dy dwersbongels krije, dy aaklige bern. Ropt se út wylst se nei ûnderen fladdert. Bisto ek sa benijd wêrom't Keakeltsje sa die? En hoe soe dat mei dat mobyltsje no krekt sitte? Tsja, moarn mar wer sjen. En foarearst lekker sliepe.